Anggia ma sai godang pinomparmu, sai ganjang umurmu tu joloan ni ari on. Paihut-ihut angka pahompu di hamu amangboru nami, namboru nami. Jadi asi roha ni Tuhan, ba dilean di hamu angka ganjang ni umur dohot hasehaton, asa boi dibereng hamu angka pahompumu, amangboru, namboru. Amangboru, tangkong hamu ma, tung songon dia pe nuaeng haroro nami, las ma rohamu. Naung Dison ro do hami pasahathon ulos na sangap i, i ma ulos pansamot. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, di na marhite-hite dijalo hamu ulos pansamot on, asa samot ma di hamu angka panggabean, samot ma nang angka parhorasan. Alani dohononku ma songon na nidok ni natua-tua: Asa horbo ni sabuluan ma inna marjampal di balian. Jumpang ma di hamu na jinalahan, dapot na niluluan, torop dihaliangi pomparan, jala sai tongtong di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Amang pande nami, di na laho pasahathon ulos pansamot ma hami. Bahen damang ma ulos na hombar tusi. Gabe, Amang Raja, gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenmu. Masianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma parsarisia, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan. Horas, horas, horas. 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 Iya.